Abo hai neta natok kwrwng teibo tongo, norok nugwi bo tongna. Waisa kai sao Delhi o se himwi thang sinai, himwi thangkha. He? Delhi o himwi thanai saka, "Baba re, nwng ano hisab riga de, nwng Delhi o je himwi thango, ang bumung sanang thangnai ya do, bumung saka khe bo sachawnai, bo tang ano bumung sawi phun, ang bumung saya phano norok sibai ano, bujibo ano." Delhi o himwi thanai hin saka, Delhi o himwi thanai hin samani, nini Tripura jora tongphuru hwnkha khe Agartala ni simi Churaibari jora hisab khlai di do, hisab khlai di. Agartala ni simi Churaibari 169 kilometer. Abo himwi thanani bagwi nangkha 9 din, ar o 9 din himmani dino sal bad kwrwi kha, kiyak, kiyak khe himjak hai khe. Yakung phatijak, Delhi ni yakung phatijak, Facebook o waisa yakung chak chak khe rijak. Ani tanang ma saka, please, nini yakung phatijak phano Facebook rogo tabuk nono borok nai tongmani jora. O Facebook rogo ni yakung chak chak khe tari di, abo khapiya. Tam bagwi hwnkha khe tabuk nono emotionally borok rok nai tongo, bwrwichwk bura nai tongo, nini sai okra chakra rok nai tongo, nini yakung no da bui pha, pha khe kwpal gana nai nai. Abo gogo thisale okra chakra rok, gogo thiyabo.